Tu sei cretino, te? Ah, perché mi muovo io? Non mi muovo, è un po' fuori aria Ma che c***o Che mica è sta roba? Ok Carte Questo cosa sarà mai? Che c***o ho fatto? Che c***o ho fatto? E' un po' strano, inquietante La manina non mi è piaciuta No no Io non esco No no, c***o che io esco, sei fuori? No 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 Sono trovata una roba del genere, c***o che ci vado Ok Da che mi favo fa c***o? Adesso Sì Ok Vado Ogni tanto sono armato, quindi Mi benvenga Ho bloccato Eh, vedi? No, devo andare giù C***o Tu sei cretino te? Ma tu sei cretino Vieni a giocare dai Vieni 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 a giocare Che c***o è stato? Non è ancora cosa? Ok No, è quella che è appena passata Ma che cazzo No, no, no No, no, no No, no, no Sto nell'angolino, amore Ok Ah, ok, stai nell'angolino Ah, però è uscito da lì C'hai ragione Braccata Ma perché prima qua c'era il Ma che cazzo è quella roba Lo so, però aspetta un attimo No, no, no Non si schiaccia un cazzo Ok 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 Non si sa mai Tu non sta a farmi scherzi Ti ammazzo Ti ammazzo Lo so No Però prima, prima, fammi guardare in giro Shhh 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 Ok Ok Ma ma adesso Dov'è tornare indietro? Oh no Che c'è quel rumore? No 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 Ascolta Ascolta già è un po' inquietante sto robo Ah Di qua Oh Vai su Bello Eh Io volevo scenderli comunque Ah Ah Top Guarda che ho messo il mosso da qualche parte Shhh Oddio Torno dentro Torno dentro Torno dentro Torno dentro Torno dentro Mori Ma che cazzo è quella roba lì? Scomparsa E' Oh, no Non mi mandam a katakombe C'è L'abbass Notiz come mi seguo il mostro vaffa culo te amicizia di cazzo mi fai amicizia di te amore dai ti lascio tutto a te cazzo è caduto dove vai vai che vada tesoro mio ma mi pili per il culo si si Io sarò deficiente Ma io ci rigiro intorno Non c'è una foto No Non lo so Prima non c'era, no? Ma è rimasta bloccata qua dentro, eh? Come è fatta arrivare a livello? Non lo so E non lo voglio nemmeno sapere Ehi? Quella era chiusa No Me lo trovo dietro No No No, non me lo trovo dietro No non è stato un po' di nuovo non è stato un po' di nuovo madonna Che devo gattonare? Ma che cazzo? No, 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 no. No, no, no. No, no. Esci, esci. Amore. No, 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 no. Nononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononononon D'ho chiuso gli occhi Si era una cosa strana Quasi quasi